Wa idza thabata anna al-hukma khitabullahi, dan apabila sebutlah oleh sesungguhnya hukum itu khitab Allah Ta'ala, lagi yang kita bahas berikut. Yang niscaya maka tersebut khitabnya ialah hukumnya khitab Tuhan, maka la yudraku, tidak diperdapatkan akan hukum kecuali teka nibak Allah Ta'ala. Itu hukum yang datang melalui syarak. Sebab syarak Allah yang kirim, Allah yang utus melalui para rasul. Jadi tidak ada hukum melainkan daripada diutuskan para rasul, ya. Fala yudriku, maka tiada diidrak oleh akal manusia akan sesuatu pun. Di hukum tidak bisa diidrak dengan akal. Hukum dasar je, ya. Ijtihad baru menggunakan akal dengan metode hukum-hukum yang dalam usul fikih itu, ya. Tapi hukum dasar je yang tidak bisa dengan akal. Mimma ya'ti, daripada barang yang akan datanglah dianya daripada Mu'tazilah. Mu'tazilah kepegang hukum disebabkan oleh akal. Yang Mu'tazilah. Makanya mereka mengedepankan akal, ya. Dia lebih Tuhan akal dengan Tuhan yang tadi. Jadi kon Tuhan mereka hukum akal, ya. Ya akal kegak dah artinya. Mu'tazilah. Bayangan antara iban yang hampiran. Benar? Kemak besar ada Firali Mu'tazilah. Jadi yang yang berhampiran Mu'tazilah tu. Lagi Wahabi. Wahabi yang Mu'tazilah, yang macam-macam pun ni. Mujasamah PJ je. Kamu lawa-lawa dah, ya. Sebab umat Nabi terpecah 73 golongan, ya. Bani Israel 72 golongan. Yang umat Nabi 70 lebih. Satu yang betul. Yang satu yang ke, ya. Mandu menganggap dia yang satu, ya. Mandu merasa dirinya paling benar. Maka tidak akan pernah bersatu. Cerita Matahar 70 lebih, ya. Mandu pergi, masing-masing menganggap roh Ahlussunnah wal Jamaah dengan versi masing-masing. Kan sama lagi Yahudi. Lagi Yahudi orang Nasrani sih, mati-mati berharap dalam surga. Dia maka tidak diidrak oleh akal akan sesuatu pun daripada yang selagi akan datanglah dianya munyo nibak Mu'tazilah. Mimma sayati alladhi, yang diibaratkan daripada sebahagiannya mayatinya dengan hasan dan dengan kabeh, dengan makna yang selagi akan datang sih. Ada orang yang ibaratkan ada asar. Dia hanya istilah yang datang hukum melalui akal. Walaupun dia mengisbatkan itulah Mu'tazilah. Nanti akan kupas angka yang kelikunya wa indana juga. Wa indana angkanya mayati. Wa indana ayyuhal asy'ariyatu, dan menurut katanya dan sabit pada sisi katanya para asy'ariyah, arti Ahlussunnah wal Jamaah, itu sesungguhnya hasan dan kabeh, bagus dan buruk, bagi pebagus, bagi peburuk, bagi sesuatu, sesungguhnya hasan dan kabeh itu sabit dengan makna meatu puja, atau menyembah hasan, dan meatu cacian menyembah kabeh. Pajan teka pujian, pajan teka cacian, halan pada sekarang dalam dunia. Arti but hasan berefek kepada madah di dunia. But kabeh berefek kepada dam dalam dunia. Wasawabi, dan dengan makna alam ma'atu pahala dan ma'atu siksa ma'alan pada akhirat nanti, pada yang akan datang itulah akhirat. Dia apa? Asar daripada hasan, efek ji ialah gejuk pahala. Efek daripada kabeh gejuk siksa di akhirat.
Di dunia aja hana pahala, hana siksa je. Cuma je madah dan dham. Orang dikerja but yang gap, dia puja oleh syarak. Hana kerja pahala tu di akhirat. Orang kerja but buruk, dia caci oleh syarak. Hana kerja siksa tu di akhirat. Contoh, lagi contoh bagus perbuatan taat. Dalam dunia je madah, halan. Di akhirat je pahala, ma'alan. Menanci kebalikan je ialah kabeh maksiat. Yang juga lagi ya. Itu banduanya, dia khabar ya. Sesungguhnya hasan dan kabeh itu je bandua ialah hukum syarak. Di syarak yang tentukan nyo hasan, nyo kabeh. Artinya la yahkumu bihima, tiada hukum dengan keduanya hasan dan kabeh kecuali oleh syarak yang tentukan hukum. Yang tentukan nyo hasan, nyo kabehnya ialah syarak. Bukan akal. Jadi tidak dihukum dengan keduanya hasan dan kabeh kecuali oleh syarak. Syarak alladhi yang diutuskan dengan syarak akan seorang rasul. Tuan Nabi katanya. Dengan datangnya Nabi, maka resmilah turunnya syariat. Resmilah datang hukum-hukum. Jadi selama agahna Nabi, zaman fatarah. Hana hukum tapu. Mereka zaman fatarah mah mereka atau syurga di hana hukum. Atau syurga ai la yudraku illa bih. Artinya tidak diidrakkan akannya hasan dan kabeh kecuali dengan syarak ya. Wala yu'khadhu illa minhu, dan tidak dipahamkan akannya hasan dan kabehyan kecuali ni ba syarak. Yang indana asy'ariyah. Amma indal mu'tazilati, adapun menurut Mu'tazilah, maka bersesungguhnya hasan dan kabeh itu bandua ialah di aqliyah. Di hukum yang diidrak oleh akal ke mereka. Artinya yahkumu bihima, hukum dengan keduanya hasan dan kabeh oleh akal. Kiban akal yang tentukan. Jadi menurut mereka hana butuh kepada diutuskan rasul. Ada hana datang rasul, hukum telah ada. Akal manusia yang tentukan hukum. Hana pelai kepada rasul, yang ke Mu'tazilah. Jadi mereka menganggap sepele rasul ni. Hana pelai nabi. Ada nabi hukum nasyid. Apa? Punya mazhab boleh tentang Mendekat nabi yang hana pelai wah. Boleh mazhab. Dekat Nabi nak boleh wah. Apa mazhab? Jangan parah Mu'tazilah ya. Ke minhum kufurun, minhum hana kufurun. Mu'tazilah ya. Lagi-lagi orang hana boleh Nabi ke mah. Gimana kafir ya? Kiban turah hakai di dirak hukum bermakna annahu tariqun ila ilmi bihima. Dengan makna sesungguhnya akal itu je tabuh jalan kepada tak ilmu dengan hasan dengan kabeh. Jalan mengetahui nyebut hasan, nyebut kabeh, akal yang nak cara adanya. Yumkinu idrakuhu bihi, yang mungkinlah oleh mengidrak akal bihi dengannya jalan tersebut. Di akal mampu untuk mengolah adanya. Min ghairi wurudi sam'in, daripada tiada teka dengar lima fi'li daripada barang-barang buah perbuatan. Hana mesti dalam golongan diri akal langsung bisa mengidrak. Oh nyoget nyobro ya, yang mampu. Pandai yang diidrak min maslahatin au mufsidatin, daripada but yang get ataupun but yang buruk. Di ketika akal diidrak nyobut maslahah, nyobut mufsidah, yatbi'uha, yang dipiring akannya maslahah ataupun mufsidahnya oleh hasan nyabut ataupun kabeh nyabut indallah kena ayat.
Arti apa-apa yang diidrak di akal, itulah hukum Allah Ta'ala. Ke mana? Nyok akal diidrak nyebut gate, artinya gate indallah kan. Nyok akal dikenyebut bro, artinya bro indallah. Arti hukum Allah di tadi ke dia akal. Akal tentukan. Kau lebih tegas akal dengan Tuhan tadi. Kalau ya. Artinya ya yudrikul aqlu dzalika, mengidrak oleh akal akan demikian maslahah dan mufsidahnya, imma manakala dengan perkara yang daruri. Hana payah fikir berat dah. Ya. Daruriyah. Lagi contoh dah daruri. Lagi contoh hasan sidqu yang nafi'. Bagus, jujur yang bermanfaat. Perbuatan jujur lagi je bermanfaat. Yang kan bagus kan maknanya. Yang agak ada akal dia lupa katanya. Hana payah nabi-nabi pegang ke mana. Di akal katanya mampu mengidrak bahawa menyebut yang jujur dan jina manfaat maka ji bagus. Dan lagi contoh bro kabeh dusta yang mudarat. But dusta dan membahayakan orang lain. Makanya yang akal pasti dilupanya ni lah bro. Hana perlu yang datang dalil-dalil untuk mengatakan kidbu mudarat yang ialah haram ataupun kabeh hana perlu. Memang hasan kabehnya orang kana istina indallah. Orang berarti memposisikan syaratnya sebagai apa? Memposisikan syarat. Jadi ketentuan syarat memposisikan syaratnya sebagai apa? Syaratnya hasil yang didapat oleh akal mereka itulah syarat. Syarat yang ma'rufnya apa diposisikan lewat? Itulah akal. Kan belum orang nak menganggap syarat. Maknanya nak menganggap syarat. Konyan masuk syarat, mereka tidak mengatakan bahawa hukum-hukum yang datang tersebut hasil daripada syarat yang bawa. Tapi syariat yang kau berlaku je no, yang ialah mandum hasil akliyah kan mereka. Syarat je, tapi syarat yang datang dari akli. Hana lahir hana mengakui ya. Benar? Hana ikut syarat. Kau tadi syarat yang ma'ruf hukum Allah Taala yang tertuang dalam Al-Quran. Nya hana pakai untuk penentuan maslahah mafsadah hana pakai. Dalam Al-Quran kan berakal. Mana? Antik Mu'tazilah mereka mengatakan datangnya Rasul, turunnya ayat, datangnya hadis yang untuk menyatakan hukum yang diidrak di akal. Tukang petabyin tagai. Kau di penafi Quran, hanya penafi. Di ayat Quran, hadisnya tukang penyata hukum. Hukum sudah ada. Andai kata mereka berandai-andai, andai kata tidak datang Quran, tidak ada Rasul, maka hukum pasti datang. Mana kenyataan di lapangan dah kalang kon turun ayat, datang Rasul. Apa fungsi datang Rasul ke mereka? Fungsinya ialah untuk penyata hukum yang diidrak oleh akal. Sama dengan apa? Mereka mengenyampingkan ayat dengan hadis. Tidak butuh sebenarnya. Maka dikenakan di fakta je ayat. Maka sebagai petabyin dengan ayat yang makan mereka. Nanti dikira keberah dia. Jadi diri mereka tetap menganggapnya perlu. Kerana memang lagi yang di lapangan. Cuma mereka berandai-andai. Andai hana tuan Nabi. Nak hukum? Tahu mana? Akai? Jadi Asy'ariyah hana lagi kan? Hana Nabi ke ban? Akah hana hukum? Anda kata kiamah hana? Akah hana hukum? Selama-lamanya fatrah. Sama dengan pun mereka menafikan zaman fatrah. Hanya fatrah mereka. Sebab hukum selalu guna maknanya. Mati kaum-kaum yang tegah maklami Yahami nokau kan. Yang lain lah, yang kaum yang hana pemutarak. Yang pegah Yah Nabi, mak Nabi dan neraka yang orang hana pemutarak. Karena masuk abi nah ya hancur maksudnya. Yang lain lah yang kelompok bangai. Yang mudah menafsirkan bahasa Arab yang nampak bahasa Arab. Abi wa abuka abi wa abuka finnar ya. Masuk abi lah Abu Lahab. Karena adat orang Arab ada ke yacut abi syid. Abi syid ke. Ke Yahra abi syid.
Mereka menafsirkan abi yang keyah ayu. Dia mereka kena ngapung sama dengan. Nyah hai dah fikir orang nak ngapung berapa dah dengar mah. Orang bangai berapa dah dengar mah. Oh, kau pakai mudah bila? Kau yang pada wahaboy ya. Wahaboy. Ya, nah ya. Ataupun nasid dan yang pertama diidrak dia akan hukum menakala dengan cara daruri ataupun dengan cara hasan dengan cara nazar nadri hukum ji. Itu hukum akal yang idrak, cuma idrak je nadri. Nadri kan daruri. Lagi contoh hasan kidbu yang bermanfaat. Kidbu tapi kidbu yang bermanfaat ni hukum je hasan. Jangan payah terfikir, kita bantulah dusta tapi dia manfaat kan payah terfikir macam tu. Payah fikir nanti mana bentuk temulik yang gap. Hai temulik tu terlamak kau. Temulik hai pemati je. Kan manfaat kan. Nya hasan. Ataupun lagi contoh kabeh jujur yang mudarat. Dia jujur tapi mudarat hukum juga kabeh. Hai polos tak urus. Tak pegah orang yang kena apa tu bulan. Nagalan tu bulan. Nah ke you. Jangan kan jujur tapi jujur mudarat ke kau. Jangan buruk lagi. Waqila jina ya waqila